Miqyaer maeqshi yawzeu baw lafkhoer, saqlaq saqma, aqyuif aqnyir yawqha navluf nae dawqcawq puq ma-awr, uqduq tanqnymr jawr-awr nae-eu baqda larkeuv deuq mae arlawr. Aqduimaf shaq-eu zanqjeq taqpuq le ngae, aqduimaf aqjox geujan mawrluf, aqgeujeq noeqtmq har zaqjeq jav-a. Aqduimaf iqnan Jarlif deuq-anr nae ghaq lar ma arlawr. Iqnan aqduimaf shaq-eu zanqjeq keuv ngae jawr, aqduimaf aqjeq aqsur-anr ghoe-awr aqsur-anr jawr nae, aqduimaf aqjox-aer daef daef nga laer Jarlif tiqbyan hawlar ma. Jarlif heudeuq taf nar, Yorhaq sanqbof deuvma 20, deuv 2 nae 18 keuvni, hawlar ma arlawr. Nar, Yeqsur nar-eu garkawv-awr nae-euq, zaqlanr deuq-awr nae maqbi, Yeqsur nae zaqmawr-euq, mqtav ghaqkhaer Yeqsur nae, aqdawq Yeqsur nae zaqmawr-euq garkawv arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae dawq-euq garkawv. Teumirnae iqnan, Jarlif deuq-anr tiqkawv lof-aer shar sawr lar-awr nae iqnan, aqyuif deuq-anr laf-aer tiqkawv lof-aer, aqduimaf sawr lar ma. Mqhawr mir bae-eu Aqda Miqyaer-or, aer nawr-aq, baoq duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq, yawqjeq navluf nav-eu tiqzaq-awr nae, jeq-aer navluf tav Miqyaer nawr kamq lawrluf-eu mae. Teumirnae, nawr bae jan-eu tsawrhaq, nawr bae jan-eu deuq-aq, shaq-eu jeq, shaq-eu jeq, Jarlif heudeuq-anr aqduimaf zaqhaw ngae, zaqlanr deuq jawrnan nae nan uqcawq paw dawr mar naq ngae arlawr, lanqbymr bae ir-euq mae arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo bafnaeq-eu gar. Yawqnav tsawqtur nae arlawr, yawqnav tsawqtur nae lanqbymr bae caev caev ir-euq jeq arlawr, caev caev nae arlawr, aqduimaf nae maqbi Yeqsur bae nuima arnavni keuv nga laer aqduimaf mawrlar-eu nga arlawr, ardanq bae bae-eu ghaq, lanqbymr bae ir-eu ghaq maqli nga laer zaq mawrlar. Uqcawq yawnav tsawqtur-anr tiq ghaq maqtur nar, aqyawf irkeuv mae. Aqyawf aqyawf ni nar siq laeq mir aqbawr-aq siq arlawr, aerkhawf ni aqyawf Miqyaer bae gaq-eu arnavni anr-eu nga laer iqnan aqduimaf zaq mawrlar. Aerkhawf ni aqyawf nuima teunav ni Miqyaer gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aer nuima teunav ni sawr nae ir-euq laer, aqyawf nae noeqtmq taq-awr maqpyeuf ler-aq laer. Or, aqyawf nuima tsov laer ir-euq paq tsov laer arlawr. Sanqpaq Yeqsur-or, lmqbymr bae aqsur nae aqgeu jeq janr lar laer teu laer lawr. Aqsur nae maqmanr nae aqsur nae maqcan laer teu laer. Or, teumirnae aqyawf nawr mr-eu jeq caer-eu ler ngaq arlawr. Zaqlanr deuq-anr bae noeqtmq lof-aer-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae gaq-eu sawr maqgaq zaqlanr tiq ghaq laer daq ngaq arlawr. Aqyawf ghaq-aer tiq ghaq aernaeq ler-a. Mr ngae-euq ler maqjeq jav. Or, yawshuif yawshuif shaqbyav byav ir nae arlawr. Nawqma keuvni arlawr mawr-eu laer aqgeu-a laer, tsawqbir nga nawqma keuvni, aqwir laer ma gaq-awr laer, aqjeq keuv gha keuv gha-eu aer-eu nga, tsawqbir nae aqjeq tsawqbir nae arlawr. Maqli keuvni-eu aqyawf nae noeqtmq taq lawr-eu, lmqbymr ngae jawr Sanqpaq Yeqsur mawrdo, Sanqpaq Yeqsur lmqbymr lafkhoer parpaf parpaf mawrdo-aq ni maqjav baqda mirnae aqyawf keuvni tov lof smq ir-euq ma. Or, aqyawf lawr mar lavpar nae mr ngae tsawqbir nae ghofler-euq. Aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq nar maqpyeuf ler-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, maqli teu, aqyawf nae noeqtmq taq-eu maqpyeuf ler-eu baqda mirnae aqyawf mr ngoer-euq laer nae aernaeq ler-euq mae arlawr. Aernaeq ler-euq mae. Ghaqkhaer nyiq ghaq, teumirnae ghaqkhaer nyiq ghaq aqgeu jeq janr nga aernar, noeqtmq lof-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae gaq-eu dzawr mar gaq-eu ghaqkhaer nyiq ghaq keuvni caev caer ir-euq mae arlawr. Caev caer nae lmqbymr bae caev keuv-eu. Maqli nae aertaq lof-aer lmqbymr khoer lar-eu lawqpan taq-awr nae, lafkhoer paw haw-anr naeq ngae janr yawf ngaef-aer jav-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq uqduq bae lanr taq-euq saqpar lor keuvni yawpar byav taq nae arlawr, mawrdo bae lanr-euq saqpar lor keuvni yawpar byav taq nae tiqgar tiq mr bae aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae aqyawf naeq keuv, Maqli nae aertaq lof-aer taq mawr ngae janr, aqyawf nar Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq yaf-eu dawq-anr, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq yaf-eu dawq-anr, aqyawfmaf khoer Sanqpaq Yeqsur nae mr luf-eu sharnoeq can luf-eu smr pov lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae cancan, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu dawq heugar aqyawf yawmuiq paq-aer noeqsiq laer-awr noeq-aq laer-awr nae, or, aqyawfnyaf ngeur nga. Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu ngeur nga. Ngeur hawrlawq nga laer, aqyawfnyaf-anr noeqsiq laer nae, aqyawfnyaf Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni pyeuf-eu Miqyaer nga laer janduq-awr nae ghawqler-euq yawqha-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Beqtuvluv aqyawfmaf-euq ghaqkhaer-eu deuq khawfni Sanqpaq Yeqsur nyaef-awr bi diqsaef ngaejawr, aqyawfmaf yawqha lavbuq Sanqpaq Yeqsur laer gaq ma laer aer-eu deuq, aqgeu jeq ghae ngaq-aer taf nar, aqcawq maf nae haeq-eu kar ngaejawr aqyawfmaf jeq pyeuf jir-a lawq. Tiqdeuq-aq nar Sanqpaq Yeqsur ngar maqsiq nya. Nar lawq, Sanqpaq Yeqsur tiqdeuq-aer gaq ma laer, nawr-aq jawr gar jawr ma, nawr-aq shir gar shir ma laer Beqtuvluv kar nae-eu, Sanqpaq Yeqsur bi nyaef aqcawq yaerdeuq bae-awr nmr-aq yaerdeuq bae-awr nyaef-eu jawr aqyawf caev-eu nga lawq, maqtsoeq caev. Tiqghaq tiqpawf caev pyeuf jir-euq mae. Or, Sanqpaq Yeqsur darkawq yaq-anr taqpar bi tafsaef par shir nga laer par ngeur mae. Lawqbir par baf maqtaq nga laer par ngeur mae. Noeqshaq gar noeqshaq. Aqjox janr maqnga-eu laer aqduimaf nae zawr ma gaq-eu, aqduimaf-euq ghoeduq, aqduimaf-euq ghaq ghoeduq aqdui-euq Miqyaer, or, shir shawq nga-aer laer aqyawfmaf noeqshaq-awr nae noeqzanq ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur khawf lawqbir par baf maqtaq-awr nae kharjawr ngae, maqli par ir-awr Sanqpaq Yeqsur lawq mawrdo maqjav nga, aqcawq dawq daq leuq gar janr ngae zaqkhav noeqshaq ler-euq taef-a lawq. Aerkhawf ni, aqyawfnyaf par hawsiq mawf mirnae ir-eu mae. Lawqbir gharduq aqjox ghae nga laer aqgeu jeq pyeuf nar-aq, aerkhawf ni aqyawfnyaf nae ir-eu nar, yawqngaef maqngeur-a. Aqyawfnyaf nae ir-eu nar yawqngaef maqngeur. Aqyawfnyaf nae uqduq can geur-eu nar yawqngaef maqngeur. Aqyawfnyaf nae ir-eu nar, noeqshaq noeqshaq ir-eu khawf ni uqduq-anr nar ni doer-awq ni aqni, aqyawfnyaf lawqbir gar paq taq gar lawmawr laer anr-eu jawr, aqyawfnyaf Miqyaer bae nuijan khav lawr, noeqtmq jeq jav lar shawq. Laqcaer tavni kanr le shawq mae. Aqyawfnyaf nae uqduq deuq noeqshaq-eu jeq dawqtawvluf ghaq jir-euq mae. Teumirnae iqnan Miqyaer bae cantae ngae, aqdui Miqyaer bae jan nae uqcif yawr can ma laer gar ma, aqduimaf kuirtof can taq maqdeur maqdeur lar-euq mae. Deur lar mae. Ghaq baq jeq jav mae. Aerkhawf ni, ghaqkhaer deuq lof-aer, ghaq baq jeq javlar lof-aer, coqdzer ir jeq jav, zaqtur lar nya mae. Arlawq, noeqshaq jeq jav, noeqshaq jeq dzeur ir nar, deur-aq lavcaer jeq lavbi jav mae. Teumirnae, iqnan hawsher nawr, zaqlanr deuq maqaer, maqli maqaer, nuidae ni noeqshaq. Arlawq, aqduimaf zaqlanr deuq jawr, zaq-iq maqli hawr nae-eu zaqghaq-aer nae ngaeqcawq-eu dawq par jav-eu siq. Aqgeu deuq keuvni nga laer taf nar, deuvma 11 nae deuvma 13 keuvni aqjox nga aer taf nar, maqli keuvni ghaqkhaer nyiq ghaq par irkanr ghofler-eu shaw-euq taf nar, aqyawfnyaf mirjeq maqli nar ghofler-aq naeq arlawq, maqli-aq Miqyaer-anr gaq nga laer siqlar. Aqjeq pyeuflar-ir keuv laer, aqyawf ardanq bae ngae, oe-awr nae hawmawr nae mr-aer uqpar ghofler-eu nae maqngeur. Dzar-iq ghaqkhaer nyiq ghaq par oe-awr nae aqyawf par can tae laer-awr, khoernyaf par ghofler dzeur-eu khawf ni, arkhawf ni aqyawf ghofler-a. Aqyawf ghofler-a. Arkhawf ni aqyawf-euq gar jawr taq nae lar-eu laf-euq laf-awr maqngeur ni lafnyir tsur taq nae mr-eu mae. Aqjeq pyeuflar-eu keuv laer. Aqdirmaf, aqdir ha nae marmarni maqgaq taf nar tov luf lawr-eu ghoer paq lawq. Tiq ghaq ghoer paq lawq. Teulof luf lawr-a noeqshaq noeqshaq lawq. Shir-eu daq shir-eu, shir-aq bijir naeq nar lawq. Aqdirmaf yawqha-euq miqcawq bawrdav yawqha-euq paeqzaq shir taf nar lawq, khoer luf lawr ngoer ma yawqnyir deuq. Yawjeq jeq ngae tsawrhaq aqsawr nae, yawqha yawnyir tiq ghaq maqkaq, aqsawr maqkaq cawq nae-eu bafboeq nae lawr, mawrdo keuv shaqyoeq dawqtawv baf-ar, keuv jeq dawqtawv baf-ar shar jir-eu taf nar, aqdirmaf-euq gar luf lawr ngoer maqjawr paq-aer. Aerkhawf ni, maqli nar maqngeur. Aqyawf-aq Yeqsur-anr bae gaq-eu mirnae, aqgeu jeq pyeuflar-a laer aqyawf gur-aer noeqshaq noeqshaq-aer teugar jawr-euq mae. Aqyawf taqshar-eu, aqyawf aqjox janr nae, aqjox janr nae Sanqpaq Yeqsur mawrdo lar mawr paq nga laer, aqyawf aqjox janr nae Sanqpaq Yeqsur aqgar sawr nae paq nga laer aqyawf siqduq mawr-aer noeqshaq noeqshaq tawr gur-aer jawrluf mae. Heugar gur-aer jawrluf mae jawr, zanq ma zanqler paq ghae-eu Mqtav-aer nyiq ghaq yawmuiq shi lof-eu saq nae, aqyawf dawq bi cawle-euq mae-a. Aqdirmaf nuima aqjox ghae siq yawshaef byaq laer siq-eu paq lawr, aqghoer aqsur ghaq laer teu laer-eu, maqmawr haw laer-eu, aqgar tov ghae tsawrhaq par jawr-a siq-a laer teu laer-awr, aerkhawf ni Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu ca taf nar aqyawfmaf teu-aq, zirgaq dzanr gaq nae, oerbar aqpoeq aqpiq aqbawr-euq zir nae, Miqyaer aqyawfmaf nae-eu oeka-eu gar dawq ngaeqcawq-eu laer-eu tiqkawv lof ngaeqcawq cawq laer oeka baqda mirnae tiq tiqzar tiqtsuif aqyawfmaf Miqyaer nae cawqcawq taf-euq baqda lef cawqcawq jawr byaer mawrmawr jawr-euq baqda mirnae, aqyawfmaf aqdirmaf lar-eu baqda nar, tawvlar smq ir jeq maqjav taq baqda nar lawr. Aerkhawf ni arciq-aq, nuighaq laqkhaq ir-euq paq-awr ir-euq paq lawr. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuq nar ni zirgaq zirgaq baqda mirnae aqyawfmaf Miqyaer aqyawfmaf aer dawq nae cawqcawq tov-aer Miqyaer oeka mawr mawr oeka taq mirnae aqyawfmaf-euq mqtav nar Miqyaer-aq mqtav gaq-aer jawr Miqyaer jawr nar. Teumirnae or mqtav gaq-aer nyiq ghaq aqyawf nae jawr nae aqyawf maeqshi arlawr, aqyawf maeqshi, aqyawf nya-aer bimawr laer nae dawq ngaeqcawq mae. Aqjox ngaeqcawq nga laer-euq taf nar gar dzaqmawr lar mae lawr. Maqlir-or laer, Maqlir-or laer aernaeq mae lawr. Aq-eu deuvma 13 mae. Maqlir-or laer, nawr aqgeu jeq janr ngoer le laer aernaeq mae lawr. Nawr aqjeq janr ngoer le laer, aqjeq mirnae nawr ngoer le laer mqtav gaq-aer nyiq ghaq Maqlir mae nar, Maqlir aqjox aerkhof naeq nga laer aer-euq taf nar deuvma 13 mae, aqyawf zaq 13 mae aerkhof naeq. Ngaq-euq Miqyaer aqcawq nae baf huiq nga laer, aqcawq nae baf arcan dzeur nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae baf arcan dzeur nga laer, aqgar ir dov maqsiq nga laer, aqcawq nae baf maqsiq nga laer, teumirnae ngar ngoer le laer ngar noeqshaq le laer mqtav gaq-aer nyiq ghaq bae aer-eu. Maqlir tov-aer aqyawf nya nae ngaeqcawq-aer tov-aer mawr ngoer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf par ciqpyawr laf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq maeqshi par jawr-a siq nar, nar Maqlir taf nar, Sanqpaq Yeqsur mae, Sanqpaq Yeqsur nga laer aqyawf maqhaw duq-a siq arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae nar, Aqbur-or laer lawr, nawr aqgeu jeq janr ngoer le. Nar Maqlir, Sanqpaq Yeqsur aer-eu nae Maqlir taf nar beu Sanqpaq Yeqsur beu yamq dzaq tsawrhaq nga laer mirnae, or, bawle-or laer lawr. Nawr ngaq-euq Miqyaer baf-anr nae can-eu lawr-eu mq ngeur nar, ngaq-anr bae ngaq-anr nae laf-awq laer ngar aqyawf-anr beu bafkawf laf ir-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur dzar-iq tiqpov dawq par ngaeqcawq naeq-eu mae nar, Maqlir-or laer aer ngaejawr, haer, Maqlir-or laer aer-eu teu, ngar Maqlir ma laer aernaeq mae laf yawq, maqaer naeq de. Arlawr, Maqlir-or laer kur ngaejawr, aqyawf tsawrmyanr ngar maqaer naeq gar Maqlir-or laer kur jawr haer tiqpov taef, aqyawf-anr arjeq noeqsiq ler-euq jeq nga. Ngaq tsawrmyanr noeq siqnya laer noeqsiq ler ngaejawr, Saqlaq-or laer aerkhof naeq mae arlawr. Lavpov ni aer nar saqlaq-or laer aer-eu. Teumirnae, or, khoerngae jawr-aq noeqsiq mae ha, Sanqpaq Yeqsur keuvni nga noeqsiq ngaejawr teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae dawq ngaeq ghae mae. Arlawr, aqjox ngaeq naeq nga aer nar, ba deuvma 17 mae, Maqlir-or laer, ngar ngaq gar jawrlawq ler dav le laer arlawr, ngaq-anr bae taqnyaef taef, ngar ngaq gar jawrlawq ler dav le, ngar ngaq maqza-awq dav ler-a siq. Ngaq-euq aqda jawrlawq dav ler, nawmaf-euq aqda khawfni ngeur mae. Ngar ngaq-euq Miqyaer jawrgar zawq ler la, nawmaf Miqyaer jawrgar, nawmaf Miqyaer khawfni ngeur mae laer aernaeq. Dawqtsuif heu dawq-awr ma nar dawqtsuif bimyaeq ni irdawq, Sanqpaq Yeqsur Kali heudawq ngaeqnaeq-eu, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq, aqyawf nae ngaeqtaq-eu zaqlanr deuq bae aernaeq taq-eu dawq khoer jav-a. Zaqlanr deuq khawf nae aernaeq ma-awr, ngar nawmaf gharduq zaqmuiq zaqdeuq-awr ngaq-anr siqduq laer-awr nawmaf gharduq ngar zaqshir ma. Awqni smq nan nae ngar ghofdaef lar ma laer aernaeq-eu mae. Ngar ghofdaef lar-awr nae, ngar ngaq aqda jawr-awq ler le, nawmaf-euq aqda khawfni pyeuf mae. Ngaq-euq Miqyaer jawrgar-awq ler le, nawmaf Miqyaer khawfni ngeur mae. Ngaq-euq Miqyaer pyeuflar, nawmaf-euq Miqyaer khawfni pyeuf mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf mae laer Sanqpaq Yeqsur iqnan aqdui bae aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf-euq khoertav-eu heujeq janr ler le laer aer-eu taf nar nar, aqdui-euq gharduq jawrduq jawrgar laeqhmq ler le. Naqbar tiv aqyawf-aq khoertav khoertav Miqyaer nae bifnaeq-eu siqbyaeq khanqsaer khoer aqyawf paer ler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf ma aqyawf, arlawq, siqbyaeq khanqsaer paer ler-eu gharduq hawr nae, aqdui-euq gharduq jawrduq jawrgar laeqhmq ler ma laer aqyawf aernaeq-euq ler daq mae. Mirnae aqyawf ir lor. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur iqnan mq tav jawr taq-awr nae, aqduimaf-euq gharduq aqyawf nymr tsovluf-eu mae. Aqdui gharduq aqyawf nymr tsovluf-eu mae. Aqyawf bae kharjan-eu yawqghaq navluf aqyawf nae-aer zajawr-eu gharduq, aqyawf nae laeqhmq taq-eu, aqyawf nae tsov-eu nymr bae zajawr gharduq. Teumirnae aqyuif aqnyir dawq hawsher nawr Maqlir bae teulof aernaeq ngaejawr, or, Maqlir, nuitaev ni noeqshaq-eu, yawshaef maqjav ni aqyawf daefzir danrtsuini ghae-eu noeqtmq jeq maqjav-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae dawq ngaeqcawq laer-awr, Maqli keuv zawr ma-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga laer, yawdui bae dzaq bawlar-euq mae. Hawsher nawr, zaqlanr deuq tiqgar-iq maqzaq mawr-eu mirnae, Maqli deuq mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq khawf ni aqyawf nae aqter mawr bae bae lar dawq ngaeqcawq ler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nae dawq aqter ngaeqcawq-awr nae yawf-anr bae guiqlanq bif-eu hawsher nawr, hawsher nawr Miqyaer bae nuima keuv-euq taf nar Miqyaer heunav ni aqdui bae zmq nga. Teunae mirnae, Maqli deuq aqyawf-euq daefzir dzeurlaf ngae, maqmuiq maqjaq-eu khawf ni, aqyawf ghae-eu khawf ni aqli. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf ghae jawrnoeq povnoeq paq-awr nae, aqyawf Miqyaer nuima dawqtawvluf Miqyaer bae nuima gawr, Miqyaer bae nuima bifjir ngaejawr, Miqyaer gharduq gar mr ngaejawr, Miqyaer aqyawf-anr heunav ni khanqsaer bifnaeq-eu, aqcawq aer ki-aq, aqbur nga laer muiq-eu, aqli nga laer muiq-eu, Miqyaer maqdaef jeq-a jeq-a. Miqyaer aqyawf-anr bae aqter dawq ngaeqcawq-awr nae aqyawf-anr bae guiqlanq bif-eu. Aqyuif aqnyir dawq-eu teumirnae iqnan, aqduimaf iqnyir gar jawrluf-awr nae irkanr paw jawr nae, aqnymr paw luf-eu aqyuif aqnyir, iqnan nawr aqgeujeq gharduq noeqshaq noeqnan maqsiq. Iqnan nawr aqgeujeq gharduq khanqlanr luf-eu maqsiq. Covid dovlar nga laer ghawqmya ghaq khanqlanr luf-eu maqsiq, guv-eu maqsiq. Aqcawq myav ghaq-aer, or, tiqbir dawq mae jer, nuima gar ka nya jer, guv nya jer, lavlav nya jer, aqgar ir khawf ni Covid dovlar-aer guv nya-aer aqgeu dov guv nya. Mawr-aer nae nuisir keuvle ngaq-awr, or, ghawqmya ghaq guv-eu gar Covid nar taq maqdar nae, or, nuima jur, nuima maqsar maqsar ni, or, aqjox janrpaq lawr ir dovlar nyawqlar maqsiq, heughaq nae dzaqnar nyawqlar maqsiq laer guv-eu. Nawr teu lafkhoer janrluf ma. Maqngeur lawq taf nar, aqgeujeq gharduq noeqshaq noeqzanq luf le. Yawqha yawqha-eu bae narhaq-awq sher. Aqgeujeq-eu baqda mirnae noeqshaq noeqzanq luf le. Nawr Miqyaer bae cantae-euq baqda mirnae, nawr noeqshaq noeqzanq luf le laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janr nae nyaef juq zif-awr nae cantae ngaejawr shaqlanq nyaef puq le-euq baqda mirnae noeqshaq noeqzanq le laq? Maqngeur taf nar, nawr Miqyaer bae jan-eu baqda mirnae, nawq-euq khaqdzerzaq nawq-eu zaq maqkaq, nawq-anr bae maqsaqnaq tsanq lor laq, nawq-anr bae maqha gaq laq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bae lavtsoeq lar laq? Maqngeur lawq taf nar, nawq-euq miqcawq deuq, maqngeur taf nar, nawq-euq gar mrcawq deuq nawq-anr bae lavtsoeq lar laq? Nawq nae noeqshaq-eu jeq aqjeq maqsiq. Aerkhawf ni iqnan, aqyuif aqnyir deuq-anr tiqlof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf zaqlanr deuq-anr bae, naqpav tiq zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur bae cantae zaqlanr deuq-anr bae haw-awr nae iqnan dzaw-eu ma. Aqyawfmaf dzarlaf ngae maqnaeq-aer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baqda mirnae, aqduimaf tsawrhaqzaq-eu noeqtmq jeq maqjav gar nae iqnan noeqtmq-eu maqmaqbyav-ir noeqtmq jeq javlar shawq-eu. Aqmeq ma lawr. Ngaq nae noeqkawv-aer cawq le. Noeqtmq-eu jeq maqjav gar nae, mqmaq maqbyav zarzir noeqtmq-eu jeq javlar shawq ma. Heu-aq maqmar ni ngeur mae. Hawsher nawr, zaqlanr deuq aqyawfmaf dzarnaeq jawr, noeqtmq jeq maqjav ya. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr dav-eu kan-awr, aqyawfmaf noeqtmq jeq javlar shawq. Aerkhawf ni, tiqnan Miqyaer naeq-aer tiqkawv lar gar mr-awr nae Miqyaer ni gawrcan ma laer can tae ngaejawr, yawqha nae maqnoeq taq-euq laer noeqtaq nmr maqpyeuf laer-a lawq. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur bi nyiq-anr bi tafsaef-awr bi shir-awr nae lawqbymr bae parbav taq ma lawr, parbi-eu ghaq siq. Arlawq, noeqtmq jeq-aer tiq javlar-eu ma. Haer, noeqtmq jeq bae ni shawq laer gaq oe ni shawq. Daefzir aqgeu paw ir nae maqpar noeq tiq ghaq tiqpawf caev byov caev byav caev shar jir shawq mae nar. Arlawq, yawqha nyaef ngaq shaq nyaef nar ngaq shaq nyaef-ir, yawpov nar yawpov-aer laer caev byav caev shar jir shawq mae. Noeqtmq jeq maqjav mae le. Aqyawfmaf noeqtmq jeq jav jar maqngeur par guv-a siq nar, yaer ir lar-a. Ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya, ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya, ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nae yaeq tiqpawf caev byov jir shawq mae. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur nae cantae mae, Miqyaer nae gar mr-eu jeq, zanqler-eu jeq, ghawqmya-eu jeq aqyawfmaf za mawr laf. Shir-eu tsawrhaq byov daeflar nya-awr, turkhof lafkhoer tsawrhaq garma bi canlar nya-awr, naqbawr maqgaq tsawrhaq bi gaqlar nya-awr, maqngaeq nya tsawrhaq ngaeq nya shaw-awr, arlawq, yawqnyir deuq, myavbae tsawrhaq bi mawrlar shaw-awr, heu-aq Miqyaer nae janr jeq aqyawfmaf za mawr-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf tiqnan gar ngae Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef-awr lawqbymr bi baq panq-awr, bi baq panq jawr aqyawfmaf tiqbyov caev shar jir shaw-awr noeqtmq jeq maqjav. Aerkhawf ni iqnan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baqda mirnae zaqlanr deuq aqyawfmaf noeqtmq jeq javlar shawq-eu mae. Aqdui keuvni tiqkawv noeqduq jeq javlar shawq ma. Maqmaf byav-ir noeqduq jeq. Tiq aer laer meuq, tiq khof taef-aer meuq, nyiq khof taef-aer meuq, 10 khof taef-aer meuq, 100 khof taef-aer meuq. Aerkhawf ni ghaq aermawf-eu jeq maqmaf byav zir-aer taf-aer, ardanqbae-eu maqbaw, arsaq-eu maqbaw, li-eu maqbaw. Aqdui-euq Miqyaer, teulof ghae pyeuf-eu Miqyaer mirnae, arsaq-eu maqbaw, ardanqbae-eu maqbaw, li-eu maqbaw Miqyaer mirnae, aqdui keuvni Miqyaer lafkhoer maqbyav ir noeqtmq jeq javlar shawq ma-ir deuq-awr. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer nae aertaq-euq gar, Sanqpaq zaqlanr deuq nae aqyawfmaf nae Miqyaer bae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf bae aernaeq taq-eu dawq-anr aqdui-awr, aqyawfmaf noeqtmq noeqpar-awr Miqyaer bae jan-eu aqdui keuvni teulof jan kar beu. Aqjeq laer pyeuflar-euq khawf ni, tiqnan aqdui Miqyaer nae aqjawr paq laer noeqtmq jeq bif-a. Aqyawfmaf zaqlanr deuq aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nga laer aer-eu nar, Beqtuvluv, Beqtuvluv, Beqtuvluv aqjox nga laer taf nar gar, kirkaq laer nar, guv-eu tsawrhaq maqha teu-eu guv-eu tsawrhaq lawr. Arlawq, Miqyaer-anr jan ma laer naeq-aer peuq ni lawr, ngar maqjan laer lawr, kirkaq laer nar, aqda nar, kirkaq ครับ แต่สุดท้ายเมื่อเจอพระเยซูเป็นไงครับ เมื่อไปที่อุโมงค์เห็นว่าว่างเปล่า เปโตรมีความเชื่อที่เข้มแข็ง Nuijan-anr nar caw-eu mae. Arlawq, nuijan daeqni-anr nar caw-eu mae. Aqyawf guv-eu jeq nar, guv-eu nar maqguv ni pyeuflar caw-eu mae. Nuijan tiqbyan tiqlof-anr nar caw-eu mae. Hawr nae, Toma, aqkaq pawnae dovgeu la? Toma, Toma, Toma keuvni zawr ma-aer nuijan pawdzae aqyawf-or, nuijan maqanr lawr tiqpawf-aer, ardzae, aqyawf nuinoeq laer-or jaeq lar, arciv pyeuf-eu taflar jaeq lar lawq. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae aqyawf nae-euq lafyaq bi tafsaef gar, aqlaf mae-aer aqkuir mae-aer byaerdzae nae toeq-awr nae aqyawf nuijan mar caw-a lawq. Teumirnae, Toma khawf ni-a nae, aqyawf nuijan maqanr-eu khawf ni maqzif-eu khawf ni-a nae, aerkhawf ni tiqnan aqyawf Miqyaer-anr baezaq mawr ngae jawr, aqyawf nuijan maqanr caw-euq mae, nuijan maqanr caw-euq mae. Teumirnae, hawsher nawr zaqlanr deuq 12 ghaq maqaer, noeqtmq jeq maqjav-awr, shaq-eu zanq jeq keuvle-awr, aqyawfmaf tiqghaq tiqpawf caev byov jir-awr nae, Miqyaer bae, Miqyaer bae maqjan ni pyeuf-ir-eu khawf ni, aerkhawf ni tiqnan aqyawfmaf noeqtmq noeqpar ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf bae hageuf-awr, aqyawfmaf Miqyaer-euq gharduq, aqyawfmaf garluf yaqni mrhuiq ghae-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae aqduimaf dzeurlaf ngae, aqdui-euq nuijan Miqyaer bae maqzif-eu, Miqyaer bae byaerdzae-eu, aqmeq. Aerkhawf ni iqnan byaerdzae dzeurlaf ngae aqdui haeq-eu gha jeq keuvlar-awr, Miqyaer guiqlanq maqbif nga laer noeq-awr, ngaq nae mrshar-eu jeq Miqyaer guiqlanq maqbif nga, ngaq nae guiqlanq shar-eu dawq-anr Miqyaer maqnar-aq nga laer nae byaerdzae-aer nae civ byov khawf ni-a nae, aerkhawf ni iqnan aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer nawr maqbyaerdzae. Nawr Miqyaer maqbyaerdzae nar, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae. Teumirnae aqdui nae mrshar, mrkar shar, par shar yaf, mrkar shar yaf-eu jeq-anr Miqyaer aqdui laf binae mae laer ngar dovlar-aer, sarkir sanq mawf mir-a, dovlar-aer mawf mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, khoernav taef maqtser, iqnan aqduimaf zaqlanr deuq lof-aer noeqpov noeqpar Miqyaer jawrgar ghoflar, Miqyaer jawrgar ghoflar. Miqyaer lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq jeq jav mae. Mirtsaq khoertav noeqtmq jeq maqjav, noeqtmq jeq maqjav, maqzif-a, jav-a, aerkhawf ni maqzif. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq jeq jav-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali bae noeqtmq jeq nar, zif-awr zifdan ni maqbyav zir maqpar larni zif-eu noeqtmq jeq pyeuf mae. Hawsher nawr, mirtsaq tav noeqtmq jeq geujeq jav-a. Miqyaer tiqpov tiq mq oe-eu taf nar, ciqtanq oe-eu taf nar, nymr keuv baw myav baw ca jir maqngar-a. Aqsur navmir gar jir nga nawr aqduimaf taq-iq nar, dzeurlaf ngae armyav khof-aq 2500 taf armyav khof jeq ngaer shawq myav nga, 40 myav 45 ghaq. Teu ngae nawr hawsher nawr pukef, teu 30 ghaq, 30 ghaq taef shir-aq de. Or 30 ghaq-aer taf-or maqtaef ghae nae, hawsher nawr smq navmir-eu gawqyoeq yawf lar-eu, gawqyoeq yawf lar-eu nymr smq kilo lar gawqyoeq yawf lar nae oe teu, arlo tiqpov tsawrhaq-eu 30 ghaq taef saef pyur jir shawq-aq. Mirtsaq tav teumirnae noeqtmq-eu jeq aertaq, maqzif-a, jav jav taef-aer maqzif-a. Aqdirmaf nae maqnoeq keuv-eu jeq-anr aqdirmaf tsawrhaqzaq taq maqnoeq mawr nya jeq jav mirnae, aqjeq pyeuflar maqsiq nya mirnae, shaqzanq jeq taqkawv-aer jawr aqdirmaf noeqtmq jeq tov-a. Yirpuq meuq-anr maqaer, aqjeq yo, yirpuq meuq maqaer-awr shir nawr, noeqtmq jeq nya mae. Mirluvluv lar, nymr pyavle, oerjuq danlar, noeqtmq jeq tiqjeq maqjav. Yurdaq uiq jir lawdawq tawvlaf-aer nae har zaqdaq jeq dawr dzer dzer jir shawr maqmawr mawr-eu shir-aer noeqtmq jaev jav nga aqyuif dawq. Maqjav. Iqnan tsarkaq-anr dzaeq-a nae ghawqshaq gaq-ar ma siq. Arlawr heugar ngamaf-eu kir, arlawr tiq ghaq nae saq tiq ghaq nae kir gar, aqbar aqbar daef nae yawshuif-anr le taq-eu gar dzaeq-a, yawshaef pyaeq laer ir nya paw taf nar. Teu mirkaq-eu bar mae sawq cawba taf-eu gar lawr aqyuif nyir deuq. Teu teu lar mirkaq laer jav nga lawr. Ba gaq-eu daef gaqdzae tsawrhaq nar paw jawr nae-euq, taiq-euq paw jawr nae-euq, dzaqdawr-eu, haertsaev lef laer laeqhmq jawr gar mae. Iqkur muiqsiq ba bidov dov dov laer kar nae, arlawr tsawrhaq taq mawrdawq yawtsaev aqkuir tsaev-eu laer, laer deuv jaer-eu mae. Or, maeqpyawq ha-aq, or, iqkur dov laer deuv laer tsawq-eu jav, tiqjeq mar za. Shar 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 ghae nae haw-eu taf nar, tiqpov nar, ngoer-awq ngoer le. Maqmq maqmq aqnymr maqmq mirkaq-anr noeqtmq jeq maqjav. Ur gar deuq aqyawfmaf daef mae. Aqyawfmaf shaqzanq-eu mae. Aqgeu ya shir-eu siq, aqgar aqgeu ya caev-eu siq, aqyawfmaf ur jeq taer javluf mae. Shaqzanq-eu jeq taer javluf mae. Noeqtmq jeq maqjav. Hawr nae mirkhanq-anr nya nar, โควิด nar baqda nae noeqtmq jeq maqjav, yawqha navluf mr-eu mae arlawq ni. Aerkhawf ni, noeqtmq jeq maqjav-eu laer aer-eu taq, heu-aq arciv taef nga tiqgar pov tov-aer, aerkhawf ni Miqyaer nae maqsiq nya-awr, Miqyaer nae maqjan-eu tsawrhaq nar dzaeq tiqpawf-aer noeqtmq jeq maqjav. Heudeuq nar dzaeq ghawqshaq shaq-eu lar paq lar ghaq jeq deuq. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer nae jan-awr nae aqduimaf aqjox yashir-eu ghawqni laer, aqduimaf noeqtmq jeq jav siq arlawq. Miqyaer nae aqjox ma. Aerkhawf ni Miqyaer maqjan ni, Miqyaer maqsiq ni shirbyov-eu nar, noeqtmq-eu jeq mirtsaq-anr tav jan nae jawr ngae khawf maqjav-euq lof-aer, maqbyav zir aqduimaf noeqtmq jeq maqjav. Teumirnae iqnan aryamq jav-eu, zawr maqmuiq aryamq-eu iqnan, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq daef lar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf aqsmq-anr mirbae-eu Miqyaer, aqyawf mar mar ni pyeuf-eu Miqyaer, dzoeqdzaq-eu Miqyaer, aqyawf-anr daefluf-awr jawrluf Miqyaer pyeuf nga laer aqdui bae zamawr-euq baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur bae nyiq cuf taqdzeur nar, aqpyaeq dzae, aqpyaeq dzae. Aqjeq mirnae aernar, aqzawr mar muiq-eu oe-eu lafsawq, poeqdzaeq dzae jeq lafsawq, aqdui-euq daefzir, aqdui-euq daefzir nae poeqdzaeq dzae lafsawq pyeuf-eu mae. Teunar aqdui zaqlanr deuq nae dzawq lar-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae nyiq jeq, Maqlir nae aqdui zaq dzawq lar-eu jeq pyeuf taf nar, Yeqsur nga nae aer-eu tiq, Miqyaer nae nuima dawq, aqjeq laer shaq-eu jeq keuvle-eu khawf ni, Miqyaer nae nuima keuv-euq nar, shaq-eu zanq-eu maeqnan guiqlanq caw-eu mae. Aqngar nae tiqkawv-aer jawr ma, shaq-eu zanq-eu jeq maeqnan guiqlanq caw-eu mae. Aqmeq. Shaq-eu zanq-eu jeq maeqnan guiqlanq caw-eu mae. Ngaq nae aer-eu Maqlir-eu shir nawr Miqyaer guiqlanq arnavni huiq-eu siq-a. Zawr mar muiq-eu, zawr mar huiq-eu guiqlanq aqyawf za-eu mae. Mirkhanq-anr shir nawr aqyuif aqnyir deuq, aqyawf nae mr shar-eu deuq yawqha maqjav keuv maqjawr-a. Mirkhanq-anr aqyawf tsawrmyanr maqsiq nya taef maqjawr-a. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq damq shir-awr nae gar mr-euq taf nar, aqdui arnavni nya le laer aqyawf huiqdzaeq maqnga. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq nuima arnavni keuv-awr Miqyaer bae nuima bifnaeq ma laq laer kur-eu, aqyawf huiqdzaeq mae. Maqlir nae mr-euq nar, zawr mar tsawrhaq nae mr nya-eu jeq maqya. Aqsur ghaq ni mr nya mae. Aerkhawf ni aqsur ghaq khawf ni mr keuv nya-eu laer maqnga. Nuima keuv-eu tsawrhaq maqnga. Maqlir nae nuima keuv-eu gar nae aqyawf mr keuv shaw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur bae cantae nar, zaqlanr 12 ghaq jawr nae aqyawf bae cantae nar, aqyar ghaq aqpar ghaq nae jawr-a. Aerkhawf ni marmar Miqyaer keuv-awr nae aqyawf nae mr keuv-eu teu teu nan nae nar aqyawf nae mae. Teumirnae uqshoe mae nae aer-eu, aqdui-aq Maqlir nae mr-eu jeq yawqha navluf mrnya-eu mae. Aerkhawf ni yawqha navluf mr keuv nya-eu mae. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer bae gaq law-eu taf nar yawqha navluf Maqlir nae mr keuv nya-eu ma. Aqmeq ma-ar aqnyir deuq. Aqmeq ma. Teumirnae Maqlir lof-aer nuima keuv-eu kar beu, shaqzanq-eu jeq keuvle-eu khawf ni arni, Maqlir lof-aer Miqyaer-euq nuima keuv-awq. Miqyaer bae taqyaer dzaeq. Aqduimaf nae shaqzanq-eu khoer-aq, Miqyaer nae byaeq taq-eu guiqlanq khoernav nae maqkeuv. Aqlawq teumirnae Miqyaer guiqlanq keuvle ngaejawr, Miqyaer guiqlanq zale keuvle, tiqbyan tiqlof Miqyaer bi keuv daeflaf-eu mae. Aqlawq hawr nae, iqnan, aqlawq-aer arsaq nae arsaq saq-ir mae aer-eu nar-aq maqmya. Aqda, aqyuif aqnyir deuq, aqdui-euq daefzir noeqtmq-eu jeq maqjav ni, aqgeu povdzer dzaq-anr shaqzanq maqsiq, nanjan povdzer laf, maqngeur taf nar, ghoer-eu gaq povdzer laf, maqngeur taf nar zawq jir povdzer laf, maqngeur taf nar yawqha-euq zawq tsawrjir-eu zaqmiq aqyo deuq naeq-aer laf, zaqmiq aqyo deuq naeq-aer laf, maqngeur taf nar yawqha-euq cawq deuq naeq-aer maqaer, yawqha-euq gar mr cawq deuq naeq-aer maqaer, yawqha-euq bawle myale deuq naeq-aer maqaer, maqngeur lawq taf nar, aqduimaf gar mr dzaq dawqtawr-eu povdzer maqaer, siqyoeq nuiyoeq kataq-eu povdzer maqaer, maqngeur taf nar, nargawr povdzer maqaer, aqduimaf nae noeqtmq taq lof maqpyeuf ler nae shaqzanq nmr maqsiq nymr. Aerkhawf ni, iqnan aqgeu jeq nga nae uqshoe aer-eu lafkhoer maqjav-eu khawf ni tiqjeq maqnga. Aqdui aqgeu povdzer dzaq-anr shaqzanq luf-awr, aqgeu povdzer aqduimaf ghoer-eu daef ciqcaev nmr maqsiq. Iqnan heulof cawqdaq maqnga, nawr tiq ghaq taef ghoer-eu daef. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv laer ghoer-eu daef ciq-aq. Aermawf-eu jeq nar, nawr shaq-eu zanq jeq tiqkawv le ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae shar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ngaejawr, Miqyaer nawq nae jawrle-awr, nawq-euq maeqshi jawr-anr aqyawf nawq-anr gharduq gardeuv daef ciqcaev nmr caev naeqlaf mae lawq. Irsaqleqlav Miqyaer bae har ghoe ngaejawr, Miqyaer aqyawfmaf maeqshi jawr nae, Miqyaer aqyawfmaf gharduq guirdeuv daef ciqcaev naeq. Irsaqleqlav tsawrjeuq-aer ca gar tiqjeq janr maqdov-a. Aqyawfmaf Miqyaer ghoe-awr Miqyaer dawq gaq lar-awr Miqyaer nae ha aer-eu mrcaw taf nar Miqyaer gar mrjir nae yaeq-ir deuq. Aqyawfmaf janr tiqjeq maqdov lar. Aqyawfmaf Miqyaer nae gar mr gar sar suf jawr nae hawnar mae. Aqduimaf keuvni teulof-aer keuvdir keuvni janrgeuf kar-eu Miqyaer bae ghoe-awq. Miqyaer bae tanqshar-awq. Aqdui Miqyaer tanqshar-eu taf nar aqdui garkawv yawqjeq navluf tav Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Miqyaer dawq ngaeqghae naeqlaf-euq mae. Aqdui-anr bae maqsiq shawr nya jeq-aer Miqyaer pannaeq-awr Miqyaer panmaeq naeqlaf-awr Miqyaer bisiq shaw naeqlaf-euq mae. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf aqgeu jeq-eu gharduq noeqshaq-eu khawfni tiqjeq maqngar. Noeqshaq-eu jeq-aq noeqshaq nya taef-a. Arlawr aerkhawf ni, noeqshaq-eu jeq nae aqdui-euq daefzir bae taqbi pawf dzaq-a. Aqdui-euq shaq-eu zanq, aqdui-euq daefzir bae shaq-eu zanq jeq-eu nargawr deuq nae maeq-aer, khoernae aqdui-euq zir bae taqbi yur dzaq-a. Taqbi ghoe tawv-a, taqbi ghoe tiv. Aerkhawf ni Miqyaer-euq, Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-eu bae Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae aqdui yawqjeq navluf tav dzoeqdzaq kar-eu aqyawfmaf lawr aqyuif aqnyir deuq teumirnae, mq hawr mir bae-euq Aqda Miqyaer-or, guiqlanq zawr mar jeq mya iqnan gar nawq-eu maeqshi jawr nae nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nawmaf tiqkawv lof-aer tsawrtser lar-awr tiqkawv lof-aer ja sawr lar-euq ma. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir aqsur ghaq maqkaq, noeqtmq-eu jeq maqjav-awr, noeqshaq-eu jeq lafkhoer jawrluf-eu taf nar, nawq-euq zaqlanr deuq noeqtmq-eu jeq javlar-awr, nawq-anr bae nuijan anrlar-euq, nawq-anr bae nuijan taqcoer lar-euq lof-aer, aqyuif aqnyir heugar zagaq-euq yawqghaq navluf nawq-anr nuima taqcoer-awr, nawq-anr bae jan-awr nae,